Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Mööduv nädal on rikas tähtpäevadest, mis ilmestavad ühelt poolt meie, teisalt aga meie vennasrahva soomlaste ajalugu. 12. märtsil 1934. aastal toimus Eestis riigipööre, mille käigus Päts, Laidoner ja Rei kukutasid põhiseadusliku korra ning seadsid sisse autoritaarse režiimi, mis alatutele valedele tuginedes juuris vabadussõjalaste liikumise Eesti poliitikast välja, represseerides, vangistades ja tõenäoliselt ka tappes. Ent mõned päevad tagasi möödus veel üks tähtpäev, mis meie põhjanaabritele soomlastele on keskse ajaloolise tähendusega. 13. märtsil aastal 1940 lõppes Moskva rahulepinguga 105 päeva kestnud talvesõda, mille Soome võitis oma ülemjuhataja Marshal Mannerheimi juhtimisel Nõukogude punaarmee vastu. Need kaks tähtpäeva kannavad endas, kui mitte ajaloolist, siis vähemalt hõlpsasti hoomatavat mõttelist seost. Vaimuilma punased niidid jooksevad nende kahe daatumi vahel risti rästi ja heidavad valgust mõlemal pool Soome lahte elava vennasrahva vaimusoppidesse. Päev peale rahulepingu väljakuulutamist kõlas Soome rahvusringhäälingus Mannerheimi päevakäsk, mille soomekeelse versiooni luges ette Lauri Vennola. Rauha on solmitu maamme ja Neuvosto-Venäjän välillä. Ankara rauha, joka on Neuvosto-Venäjälle luovuttanut melkeinpä jokaisen taistelukentän. Soome aulise armee sõdurid. Rahu on sõlmitud meie maa ja Nõukogude Venemaa vahel. Karm rahu, mis on Nõukogude Venemaale loovutanud pea iga võitlustandri, millel teie olete oma verel voolata lasknud kõige selle nimel, mida me kalliks ja pühaks peame. Samal ajal, kui üle kuu aja oli Soome idapiiril käinud karmid lahingud ja meie vennasrahvas võitles sangarlikult elu ja surmanimel Nõukogude Liidu vastu, istusid Päts ja Laidoner veel viimaseid kuid oma soojadel kohtadel, olles eelnevalt rahulikult pealt vaadanud, kuidas Helsingi poole lendasid Eestist startinud pommilennukid. Hetkel, kui Soome marssal vabaherra Mannerheim neid ridu kirjutas, olid Päts ja Laidoner oma kohal istunud 6 aastat ja 1 päeva. Sotilaat, olen taistellut monilla tantereilla, mutta en vielä nähnyt vertaisianne sotureita. Olen ylpeä teistä, kuin olisitte omia lapsiani. Sõdurid, ma olen võidelnud mitmetel sõjaväljadel, aga ma pole veel kohanud teiega samaväärseid sõjamehi. Ma olen sama uhke teie üle, nagu te oleksite minu enda lapsed. Peale 1939. aasta detsembri külaskäiku Moskvas rääkis Laidoner kodumaisele raadiokuulajale, kuidas Stalin olevat kinnitanud taas Balti riikide puutumatust. Raadiokõnes kõlas muuhulgas selline hinnang. Ma võin tõendada, et minu külaskäik Moskvasse andis minule veel kord kindla tõenduse sellest, et meie oleme targalt toiminud, kui sõlmisime vastastikuse abistamise pakti Nõukogude Liiduga. Soome marssali päevakäsk on liiga pikk, et seda tervikuna esile tuua, kuigi kulda väärt on peaaegu iga lause seal. Viimane lõik tabab aga iseseisvuse, väärikuse, aumehelikkuse, ohvrimeelsuse ja nende vooruste tõeks elamise tõttu ausalt välja teenitud uhkuse sõlmpunkti. Meillä on ylpeä tietoisuus siitä, että meillä on historiallinen tehtävä, jonka me edelleen täytämme. Länsimaisen sivistyksen suojaaminen. Meil on uhke teadmine sellest, et meil on ajalooline ülesanne, mida me siia maani täidame. Läänemaise tsivilisatsiooni kaitsmine, mis aastasadu on olnud meie pärandiks. Aga teame ka seda, et oleme viimase veeringuni tasunud võla, mis meil sellest läände on olnud. Milline väärikus sisaldub selles lauses? Me oleme saanud ja tallel hoidnud. Me oleme kaitsnud oma verega ja maksnud kuhjaga tagasi oma võla. Oleme tõestanud, et oleme oma iseseisvust väärt. Edaspidi vaatavad teised meile alt üles. Edaspidi tõstab Osseedis mõrtsukas Stalin meile toosti huulil tervitus, sangarliku Soome rahva terviseks, kes ei taha, ärgu joogu. Stalini kõrval on toosti hetkel kindral Laidoner.
Edaspidi võivad Rootsi ja Norra silmad peast häbeneda, et nad 39. aastal keeldusid enda territooriumi kaudu Soomele mõeldud abivägesid läbilaskmast. 6 aastat ja 1 päev hiljem, kui Päts, Rei ja Laidoner nii-öelda demokraatiat kaitsma asuvad ja vanakuradi vanaemaga tantsu alustavad, kõlab Soome marssali suust sellele olukorrale hinnang. Üldsegi mitte teadlikult meile osutatuna, vaid tema aristokraatlik päevakäsk peale soomlaste karmi ja sangarliku võitlust paneb meie kodumaiste võimukaaperdajate ja rehepappide vaimuilma lihtsalt mõne elegantse liigutusega paika. Mis oleks saanud siis, kui võimule oleksid tulnud vabadussõjalased? Mis oleks saanud siis, kui riigivanem ja kindral Andres Larka ja peaminister Artur Sirk oleks sidunud osa Nõukogude vägedest Eesti, Ida- ja Kagupiirile, samal ajal kui Soome võitles oma talvesõda ja pikendanud seeläbi rinnet üle 400 kilomeetri lõunasse. Võitlus oleks olnud ilmselt verine ja meid oleks oodanud angara rauha, karm rahu. Kuid olete te mõelnud, kuidas kõlaksid iseseisva Eesti vägede kohta need sõnad? Meil on uhke teadmine sellest, et meil on ajalooline ülesanne, mida me siia maani täidame, läänemaise tsivilisatsiooni kaitsmine, mis aastasadu on olnud meie pärandiks. Aga me teame ka seda, et oleme viimase veeringuni tasunud võla, mis meil sellest läände on olnud. Viimase veeringuni. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.